Am leschte Joer konnt Bridderlech Deele ronn 41.000 Leit ënnerstëtze mat de Projeten, déi mer iwwer d'Joer an Asien, Latäinamerika an Afrika ënnerstëtze konnten. Wat gëtt do gemaach? Vläicht e puer ganz kuerz Beispiller, A Brasilien d'Fro vun den Indio-Volleker am Amazonas, wou den Indio-Missiounsrot vun der kathoulescher Kierch säit ville Jore versicht den Indios ze hëllefen, mat der neier Gesellschaft eens ze ginn, iwwer Weiderbildung, Formatioun, Bewosstseinsbildung am Beräich vun hire Rechter. Do gëtt hinne gehollef ze verstoen, wat sinn hir Rechter am brasilianesche Gesetz, wéi komme se dohinner, an dann hir Problemer domadder versiche selwer ze léisen. Mir kënnen och e Projet am Kamerun ukucken, wou et ëm Bewosstseinsbildung geet, wat Aids ubelaangt an aner Krankheeten, déi iwwer de Sexualkontakt kënnen iwwerdroe ginn, wou eng kathoulesch Schwëster, d'Schwëster Mowulu, an den Aarmevéierel vu Yaoundé mat wierklech den Äermsten an enger Ekipp ronderëm versicht, kloer ze maachen, wat ass déi Krankheet an dass et iwwerhaapt eng Krankheet ass a wéi schützen ech mech an déi aner dogéint an eben am Dialog mat hinnen an op deem Niveau, wou déi Leit kënne verstoen an novollzéien, wat dat ass, Léisungen zu där Thematik ze fannen. Oder mir huelen am Kongo zum Beispill e Projet, wat Agriculture ubelaangt, wou mer elo an deene leschten 20 Joer Primärschoulen opgebaut hunn a wou mer elo op engem Niveau sinn, wou et weidergeet. Dat heescht, et geet ëm professionell Ausbildung a ganz prezis ëm landwirtschaftlech Ausbildung op engem héijeren Niveau, wou ee versicht de Leit iwwert déi Weiderbildung, deene Jonken iwwert déi Weiderbildung ze hëllefen, dass an der Regioun mat deene Mëttelen, déi se hunn, kënnen eng besser, eng méi diversifiéiert Landwirtschaft opbauen. Wann an der Campagne 2014 d'Motto All Engagement zielt, menge mer domadder dëst Joer bësse méi am Déiwe gekuckt, et geet jo net nëmmen ëm Finanzéierung vu Projeten, och wann dat e ganz wichtegen Deel vun eiser Aarbecht ass. Den Engagement ass eppes, wat virdrun ufänkt, virum Bezuele vun engem Projet, dat heescht sech interesséieren, liesen, informéieren. Dat heescht en Engagement, dee souwuel muss hei zu Lëtzebuerg geschéie wéi ausserhalb vum Land. Mir kënnen net eng Entwécklungszesummenaarbecht maachen, ouni un d'Problemer bei eis am Land ze denken. A mir kënnen net nëmmen eis Problemer zu Lëtzebuerg versichen ze léisen an eis net derfir interesséieren, wat dobausse geschitt. Lampedusa ass jo ee Schlagwuert gi fir déi Problematik, wat mer net no bausse, wat eis net geléngt, Rifft déi Leit bei eis, déi eng Léisung siche kommen an Europa. All Engagement zielt, heescht awer och, dass all kleng Saachen, déi geschéien, op engem Bazar, an enger Schoul, en Informatiounsowend, eng Kollekt, e Sportsevenement, wat soll e Projet ënnerstëtzen, all dat zielt. An all déi Aarbechten, déi ronderëm sinn, déi een net gesäit, Benevoller, déi sech do engagéieren, an dat gëllt natierlech net nëmme fir Bridderlech Deelen, dat gëllt fir alleguerten déi Organisatiounen, déi sozial täteg sinn, entweder hei am Land oder dobaussen. D'Thema Aarmut als zentral Uleies vum Poopst Franziskus, do schaffe mer säit geschwë 50 Joer dran. Ech denken, wat fir eis immens interessant ass, ass staark Aussoe vum Poopst, déi d'Sozialléier vun der Kierch, déi elo iwwer 100 Joer al ass a wou mer, wou mer wierklech kënnen och theoretesch immens gutt mat deem ganze Gedankegutt vun der Sozialléier vun der Kierch kënne schaffen a säit dem Zweete Vatikanesche Konzil wierklech eng eng ganz modern Form hunn, fir Entwécklungszesummenaarbecht ze denken, wou de Mënsch am Mëttelpunkt steet. An ech mengen, de Poopst Franziskus bréngt dat immens gutt fäerdeg, fir ze soen, De Mënsch kënnt virun all deem aner, virun moralesche Konzepter, virun Entwécklungskonzepter, virun ökonomesche Konzepter. An dat ass eppes, wat mir probéiere mat eise Partner ze liewen. Dat heescht, déi Instrumenter, déi mir hunn an der Entwécklungszesummenaarbecht, wat jo fir eis elo emol virun allem Sue sinn, mat deene mir kënnen intervenéieren, déi éischter hirer Situatioun unzepassen, wéi ëmgekéiert. Dat klappt net ëmmer, well d'Gesetzer ronderëm d'Geld sinn immens staark. Mee ech mengen, et ass eis Aufgab als Affekot, tëschent dem Besoin vum Partner an dem Besoin vun der Finanzéierung e Wee ze fannen, deen éischter dem Partner gerecht gëtt wéi elo de Suen eleng. Wéi kann een eis ënnerstëtzen? Duerch d'ganz Joer, net nëmmen an der Faaschtenzäit, ass et ganz sécher eng finanziell Ënnerstëtzung. Mir wëssen, Solidaritéit mat Mënschen an Nout bedeit eben och eng konkret finanziell Ënnerstëtzung, fir dass mer hinnen d'Mëttele kënnen an d'Hand ginn, mat deenen si sech selwer an hir Léisungen erabrénge kënnen. Et ass erëm eng Kéier net d'Geld, déi et mécht, mee d'Mënschen doënnen. Mee dofir muss een hinnen awer d'Mëttelen an d'Hand ginn. Dofir ruffe mer eben och fir d'Solidaritéit op. Awer gläichzäiteg géif ech soen, déi Bereetschaft, an déi gehéiert derzou, driwwer nozedenken, wat fir ee Wandel musse mir hei maachen an zesummen dee Wandel hei zu Lëtzebuerg, hei an Europa och ugoen, fir dass déi Aarbecht, déi mer an anere Länner mat eise Partner zesumme kënne maachen, dass déi positiv ginn.